ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯧꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯨꯜꯂ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯍꯤ 8-9 ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯧ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯆꯥꯕ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯎꯃꯪ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯨꯜꯂ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯐꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯩꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯗ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯤ, ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯜꯂꯅ, ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯀꯛꯄ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯨꯜꯂꯅ, ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯥꯎ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯔꯤꯅꯣ! ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯜꯂꯅ, ꯍꯩꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ?
Maduda mayamba aniduna yamna usittana karemnana Tombada laknarami. Tomba, nangdi umang asidagi sa nupi amoyna lauradana laina tamdamna malene. Tomyaina amuk makha tarami. Lamhui nupigumba natraga kaisal nupigumba oijatlo Tomba. Natraga khara phajaba saji amum oirambasu yaidako. Tomchawna adune nadaw yaradine phajaba saji nupi phangdoini. Daw yadragana yong nupi. Tomba wa karisu ngangdana tumina lukthaduna leirami madu ubada kulana nungaitraduna. Tomba, sese. Singjang asinane anauba u amamuk yanduna naraiba amuk yengjause. Babong, Ishwarna aigidamukta tamnamlaba maikay ase. Aina amo karigi mirairuni. Ay iraibak yenglagi. Adum chatuna laibak yengluragi. Kulana hanjin hairabaso Tombana yaba kauba leitre. Babong na nachada bora tuta pinabiyo. Maduda nachagidi yazari. Pare. Ichana yadrabadi ipana kari hairuni. Ichana chatpada pattanungda thoktaba. Tekta kaidana mangoloina halauko. Asi haiduna Tomba mapa kurumjaduna chatkre. Aduga mayamba ani adudi haraubana prapra magi maikairumda chatnakiduna mana ngasai pamjakiba nupi sing adugi mayumda chatkiduna nupi sing adugi mapaga mamagada macha nupi sing adugo magi nupi oizarage haiduna haijarure. Asomdana Tombaso jawraba umang aduda asum lakli. Tombana asum lakpada sa uchek singi makoladu natana kariso ahenba taramde. Ish, jawraba sa uchek na pikthalaba. Mishu amata tadaba umang asida. Aina kadaidagi nupino thigadawribasibo. Yumdagidi ipana umang asidagi aina ngamnaba thirurage hainadi thorakli. Asum lakpana umang adugi mayai chalakpada piktak toba sang macha ama leirami. Madu ubada Tombana sang adugi thong adu tapna sum hangtuktuna changlaklami. Sang aduda mirang karaba upul thanglaba table amaga chokri ani khaka leibadu urami. Aduga chokri aduda uchi ama leiriba adusu Tombana urami. Ish, sang macha asidi kanasu leitena. Aidi mi leibaga malure. Maduda uchi aduna Tombana hairibadu taraduna. Ay leiribase nangbu udraba ha. Asi haiduna hairi Tomba uchi aduna wangang lakpa aduda ngakpana kham thengkre. Karigino nangna ngaklibaduba nangbu kari ming kauge. Tomba kawe. O, aina leina. Tomba, nang kanamtasu leide haiduna kaigino. O, ay leina Tomba nangna kanamsa leide haiduna kaigino. Nangdi uchini misunadana. Ado nangbu mafamsida kaidawba lakpano. Kanasu laknadraba mafam asitana nangbu kaidawba lakpano. Maduda Tombana wari pumba uchi aduda tamlami. Iyambasingdi magi pamjaba nupi loina phangkre. Aduga aidi umang asida kadaidagi nupi phanggadabano khangdre. Yumda ai umang adudagi nupi amata phangdre haiduna hanbasu ngamdre. Uchi aduna Tombana hairiba aduda munna tarabagi matungda yengo Tomba upai amadi leire. Kari upai? Aibu nangna nangi nupini haiduna puro. Nupi amata phangdana hanbasu pamde haibanina ai oina puro. Kariba? Uchi nangbo aina karamna aigi yumda aigi nupini haiduna pugadoribano. Madubu kanana tawnaba thabakno. Nokono Tomba, aina harise phagi nate. Nang aibu nangi nupi ama oina laushinbada nangonda mangjaba amta leiroi. Asengwa nupi amadagi tadana aina nangbu nungsigani. Nangi seba tawgani. Aibu thazawo. Tomba uchiduna hairiba wa ado munna tarami amadi mahakna umang asida mahakna nupi koiti thirabaso ma phanglaroi haiba khanglami. Nupi amata pudana mapagi mamangda chokadabagi saru Tomba marul suthokpi uchi adu puragi haiduna khalaklami. Uchi aduda Tombana sumna yenglubada uchi aduna Tombada munna yenglambadu ubada. Masigi uchi ase munna yengsilabadi mamit khuyangase mi asengba sumsum masalaine.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯐꯔꯦꯗ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯆꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯆꯨ ꯉꯧꯕꯤ, ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯩꯈꯥꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯐꯖꯕ, ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯇꯣꯝꯌꯥꯏꯒꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ? ꯐꯪꯉꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯝꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯧꯕ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ, ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯛꯂꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯃꯨꯛ ꯔꯥꯁ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯣꯝꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯔꯥꯁ ꯀꯩꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ, ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯁ ꯀꯩꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯏꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯅꯝꯍꯜꯂꯛꯑꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯐꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ, ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯁ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔോ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯅ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯗꯁꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯗꯤ? ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯅꯝꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯎꯆꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯄꯨꯗꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯩꯇꯦꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯩꯅ꯫ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯒꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅ꯫ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯣ, ꯎꯆꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩ, ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯁꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯤꯡꯕꯗ ꯎꯆꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯆꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ
Hay, chalo inaisa. Aina paknam namnanaba machal suna puro. Khwaidagi nauba, tek lauba, ahawba mana masing puro. Chalo. Asi haiduna thabada uchi macha sing aduna machal sing adu lauruduna thanamle. Aduga uchi ras kanya aduna paknam phajana namduna lana yumsinduna thamle. Tombasu nushiraba paknamgi manam aduda mikap thoraklami. Nupi, nangi paknam asidi manam onthokna nusikhreda. Sumaina manam nushiba paknamdi ay amukta thengnadri. Sidi ay dum chaninglare. Ho iru mai thabiruro. Nangdi halaklaga charasu yayi. Iku gise hana pibiruro thengkhrani. Itai hoiso chatoi toramlani ye. Ihe, kawine. As, amukta loishilukhage. Asi haiduna tomba paknam madu puduna mapagi manakta lakle. Ahanbada mapana machanupa ahan tomchaugi paknam madu hana laure. Kadai tomchau. Imau nupi ahan namlakpa paknam do. Adu kadai. Ipa mahau yenglaki. Pabong, sida laizari. Kulana paknam madu charami aduga. Hawi. Imau nupi ahan namba paknam masidi. Lau kumba matamda haitha patha oina changang amaga charadi onthokna hawkrani bo. Tomchau mapagi wadu tabada yamna harau jarami. Kadai, Tom yai, nangi amu piro. Tom yai na mapada magi nupina namlakpa paknam madu sinare. Madu amuk charaga kulana. Hawini he. Imau yai magi paknam siso. Imau nupi ahan na su hende. Yai mana su tade. Hawkreda. Tom yai so mapagi wadu da nok jarami. Kadai tomba nangi amu yenglake. Tomba na mapada paknam madu pirakpada. Is. Paknam manam masidi onthokna nusikreda. Karino. Asuk nushiba manam masidi amukta thengnadri ipadi. Charaga yenglake. Asi haiduna tombagi paknam madu charabada. Is kari khuhawno. Imau nupi atombigi paknam sidi. Nganam thumnam ladana thakliba machal singa sina mahau singa se asuki matik hapkali. Paknam singa sida yauriba machal khudingmaki mahau loina chabada amatta mangdana mahau phangba ngami. Is onthokna hawba paknam sidi aidi amukta chadri. Masigi paknam asidi ipadi nungtigi charabasu pengani thajadre. Asi haiduna kullana mamong nupi atombigi paknamdo sitnana chathokle. Mayamba sing adusu khara mahau tanglubada magi nupina namlakpa. Paknam sing adudagi manang nupa atombagi nupina pirakpa adu charubadagi mahau loina chamkre. Mayamba anina yamna kalakpa phaurakle maduda mapana. Phare. Handaki paknam asigi matang sidi icha atombagi nupina hele haibase nakhoishu loina khanglabanina. Handaki sidi aigi imong nupi ahumak pisalon sadi kayam haiba ipa yengni. Adunane pi amamam ipagi saduna hapta amagi manungda purakhalu. Makhoi sing adusu mapagi wa adu yaraduna mayum da hanakre. Mayamba sing adudi magi nupi sing adu pi saba phajana hai khangbanina harauna hankre. Adubu tombadi yamna pakhatna umang aduda amuk halai. Paknam namba hairasu pi sabadi kaisu hairamloida. Uchinabu kamaina pi sagadoino. Asi haiduna mathwai wana tomba umangda halakle. Uchi adu tomba halakpa ubada yamna haraurami. Haima, nang halaedana aidi nang ngaibada wabana loirabani. Nangbu ay numtigi adum wana ngairamli sibo. Nangbu ayubase yam haraubrane. Haraudrati kaino aigi nupa ubabo. Ado nangbu handak nangi napabungna kari hairaklake wakhalwana halakli duba. Tombana uchi nupi aduda mapabungna hairakpa adu tamlame. Is adugi oire. Adugidi kemta warunu yare. Nang pisabasu haibro. Jaja nida. Nanga thengnabase puranga Ho haiye kaino. Tombagi nupinabu pisaba haitradi loiredana. Tombasu wakhal nungaina tumkre. Hapta amagi matungi ahing adu uchina magi uchi macha mayam adu amuk kaurami aduga. Chalo, mugagi langsing aina pisanaba puro. Asi haiduna uchi macha sing aduna puraktuna mugagi phajaraba phaizom ama sare. Nongalakpada uchi aduna. Nupa, hawgolone, thengi.
Ngasidi pabunggi phi katkadaba numituni. Tomba iru maithajatuna mapagi manakta lakle. Mayamba anisu magi phising adu puduna lakle. Mayamba ahanna hana mapada pire. Pabong sida leizare. Kadai. Aigi imau ahanna. Aigi langjamgi phazaraba khudai ama sarakliba. Onthokna phazakreda. Kadai. Imau yaimagidi. Sida leizare pabong. Is. Aigi imau nupi yaimanasu. Magu aigini haiduna. Langjamna phazaraba. Lengyan phi ama sarakliba. Is. Onthokna phazareda. Aigi imau anina sabasidi. Kadai. Tomba nangidi. Sida leizare pabong. Haima. Imau nupina sarakliba sidi. Phajomnine he. Adusu. Tangkraba mugalangna. Is. Onthokna su phazakreda. Aigi imau nupi atombi sidi angakpani. Asuk phazaba phajomdi. Ipana amukta ukidri. Asumna saba haiba phisabi ama. Male masida leiramgani haiba. Ipadi thazade. Mayamba anisu mugana sarakpa phazaraba phajom madu ubada pungak ngakre. Magi nupido raskainani haidane. Tomchongna samna tomyaida hanglai tomyaina. Haibane. Oirzala khangdine. Mana na handagi darakliba mayamse. Umang aduda kamaina raskaina thengnari jano. Asumna murum sondana mayamba anido wari sanadana leirami. Phare chasa. Ngasi phawbada imau nupisingna darakliba mayamase ubada ipa pele. Makhoi yumgi mau oibada matik loina chari. Adubune nakhoi pamjariba imau nupising ado ipa masak yamna uningi. Hayengmak imau nupising ado ipa gi nakta puro. Tombaso wakhala samasam khanduna lakle. Hoida. Aina samabu uchi oijarabaso asakam nungshiribasidi. Aigi ipanaso mabu mamoina adum nungsiganida. Magi mataududa. Adubu aigi iyamba aninadi mabu hek ubada aibu yamna noknarani. Hoida. Noknaningaga noknarsano. Mana aigidamak tawriba mayam asida aina mabu aigi nupini haibada ikaifam thokte. Asi khanduna umang aduda halakle. Mahakna sang macha adu yawbaga uchi aduna mapana makhoibo uningle hayengmuk purau haina tamle. Uchi nupi adu wafam adu tabada haraubuna loire. Aima, asengburo, ikuna ai uninge haiba. As, aidi hayengse yam kina chatke adudi, ikuna doinina. Nakhoina yamba singi nupi dagi yena phazanaba. Taptana ke tharaki khangni. Adudagidi uchi nupi adu isaiga ngangangduna adum tumthakre. Nonganbaga uchi nupi adu nana keraga matugado samchena hatuna phi phaneka setuna yamna ningthina kerami. Adudagidi magi kangsidu puthoraktuna magi manai singdu kaurami. Kudakta uchi macha singna chingduna sanana leitinglaba dolai gumlaba gari ama purakle. Maduda uchi Rajkumari adu tongkhatkre aduga uchi nupi aduna Lao chana batawrase ikugi manakta. Ikuna ikhoibu ngairamlaniye. Hoi chalase. Ai khongna dum laklagi. Nakhoigi na tung inaraga. Asi hairamlaga tombado wakhal khali. As. Ngasidi ai iyamba singi mamangda soidana choplani ko. Ai iyamba anina so. Aigi nupi ase. Uchi uire haiduna soidana. Uchi nupi asibu yengengduna nokna birani. Aduga aigi ipasu yamna ngangani. Asum khanna lakpana turel ama yaurakle. Turel adugi mapan yaurakpada nupa ama thengnarami. Nupa aduna karimnana. Haima. Karino uchi macha singasina tawriba singasina. Otokna nungsikidreda. Chalun he saida. Asi haiduna khongpakna kauduna uchi sing adubu turel da kauthabirami. Madu ubada tomba yamna pakhalami. Yamna sa sauri nupa aduda fugi haina chensalai. Hey, kaina nang toido ha? Aduk yamna minungsi laitaba. Nang na turel da kautakrido. Aigi kanano nang hangbra ha? Nupa adu sitana chakre. Tomba turelam na chensalai aduga uchi Rajkumari adubu kauduna kaplakle. Oh, aigi uchi nupi. Nangdi phatraba minungsi laitraba miyoiba amuki khuta thawai thare ko. Phatkidreda ko. Aidi yumda kanabo aigi nupini haiduna pugani. Ipada
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯇꯣꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯎꯆꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ, "ꯑꯦ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯣ?" "ꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯦ, ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯤꯒꯦꯕ." ꯇꯣꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯞꯇꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯥꯎꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯅ, "ꯏꯁ, ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ." "ꯏꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯐꯪꯂꯕꯀꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯀꯨꯜꯂ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯆꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯏ꯫